Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pakakhala pamudzi pano timakhala tikunena kawirikawiri kuti timabweretsa nkhani za ndale, sports komanso entertainment ndi ma breaking news onse amene akuchitika pano pa Malawi. So timakhalanso tikunena kuti pali zinthu zina zake zomwenso ife pamudzi pano tikamabweretsa timakhala tili odabwa kuti mwati izidi zachitika pano pa Malawi. Kodi zimenezi tayankhulapo chifukwa chani? So apanso tili ndi ripoti lomwe makamaka latulusidwa pamene pa MBC, ripoti lomwe ladabwitsa anthu ochuluka kwambiri, nkhani yomvetsa chisoni komanso ni nkhani yoopsa kwambiri, nkhani yopatsa chidwi. Kodi chachitika ndi chani? So ndiwerenga ripoti lomwe lalembedwa momveka bwino ndi pamene pa MBC, ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani yachisoni kwambiri, nkhani yosapereka chidwi. Ndipo makomenti ali kumusi ku makomenti osewawa ndi makomenti omwe Amalawi akuyika kuchokera malo osiyanasiyana pa ripoti limeneli. Ripoti likuti apolisi Kumangochi akufunafuna anthu omwe sakudziwika amene akuaganizira kuti agwiririra mwana wa zaka zitatu ndi kumupha. Ofalitsa nkhani za apolisi ya Mangochi Amina Tepani Daudi ati izi zachitika m'mudzi mwa Chipoka kwa mfumu yayikulu Mponda mbomali. Thupi la mwanayo lapezeka muchimbuzi momwe akuganizira kuti anthuwo analisiyamo atakwaniritsa zolinga zawo, atero a Daudi. Iwo ati zotsatira zakuchipatala zasimikiza kuti mwanayu anamugwiririra komanso anamupotokola khosi. So nkhani yonyansa kwambiri, nkhani yosakhala bwino, nkhani yodabwitsa pano makamaka pa Malawi akuti azibambo atatu ndithu akuluakulu, ngati akuti azibambo ndi anthu okuti mzeru ndi zokhwima bwinobwino, mwana wa zaka zitatu kumugwiririra ndi kumupotokola khosi ndi kukamutaya akadamusiya mtoileti mmene momo zosakhala bwino, zinthu za nyasi. Ndipo tikakhala ife pamudzi pano tipempha kuti apolisi agwire ntchito yawo ndipo chilungamo pa mwana ameneyi chiyendepo, chifukwa sizoona mwana wa zaka zitatu azibambo atatu sonawo pakana kufika pomugwiririra mwana moteromo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zoopsa, ndipo cholinga chawo azachifotokoze pa tebulo bwinobwino kuti iwowo akupanga zonsezi cholinga chawo chidali chani kwenikweni. So ndiona makomenti a Malawi kuchokera Kumangochi kumeneko kumene breaking news imeneyi yachitikira, komanso makomenti a Malawi ena pa nkhani imeneyi. So makomenti ali motere, pepani sitidathe kupeza chithunzi chenicheni cha malo atango apaso pa MBC angikapo wa polisi ndithu ifeso atangone kuti tichite motani. Bora inu mukhale ndi update ya zomwe zikuchitika, ndipo mlandu umenewu tikudziwa kuti abambo atatu amenewa apezeka ndipo ukhalanso ukulowa pa khoti suni, ndipo malo oipezera nkhani ngati imeneyi tikudziwa kuti tidzayipitiriza ndi pamudzi pake pomwe pano. Uyu ndi Ande B wakomenta zosiyana ameneyi. Vadra kuti koma ya ambuye gwirani ntchito yanu kwa ife anthu, Satana akutinyenga kwambiri. Ndi Jesse wazamuyankha Vadra kuti ndipo inu kwenikweni mchani kukhwima, some people are heartless. Mwana wanzawo Mulungu azuke abwere khosi zoona, mwana kufa imfa yowawa eshe. Vadra wazayankha kuti komatu Satanayo wachita kudabwa kuti izi simphamvu zanga, ndi zinthu zodabwitsa. Azibambo atatu mwana wa zaka zitatu nkumugwiririra ndi kumuphaso kumpotokola khosi, zinthu zodabwitsa apano makamaka pa Malawi, ndi zinthu zoopsa. Uyu ndi accident yakuti amafuna zizimba, ndi zizimba mpakana pa mwana, zinthu zoopsa kwambiri, zinthu zoopsa Sicilia kuti kumene aliko mzimu wa mwana umenewu uwasowese mtendere, ndipo ndikuulamula ndi mphamvu ya mzimu woyera kuti paliponse akhale anthu amenewa uzipezekapo mpaka agwidwe ndithu. Ndipo ifeso lathu ndi pemphero kuti anthu amenewa azibambo atatu amenewa agwidwe mwachangu, kamba kuti pamene pasipadayende chilungamo sizoona, mwana wafa imfa
yowawa. Loide kuti komatu akapezeka palibe chifukwa chowasunga ndi moyo, apa palibe chifukwa chowasungira ndi moyo, apanga zinthu zopsa zoyipisa mbiri ya Malawi, zinthu zokuti sikawirikawiri ife pamudzi pano kuzimva komanso kubweretsa malipoti ngati amenewa. Zaini akuti but why Malawi, why? Uyu ndi Robin akuti not good, koma wa polisi zina lake nditani chabwino. Uyu akuti tionge akuti it's a harsh word. Judith akuti ndipo kulakwa mwana ochepa kumpanga zoyipa zimenezo. Nkhani yodabwitsa kwambiri, nkhani yavundula makomenti wa ukuti so ine tachita kuatsiya makomenti ali kukundo opsa kwambiri. So ndi nkhani yokuti mwana wa zaka zitatu akuti wagwiriridwa ndi azibambo atatu, ndipo atamaliza zawozo amupotokola khosi. Malipoti yakuchipatala aonesa moteromo. Ndi nkhani yopsa. Ife lathu ndipemphero kuti amenewa agwidwe mwachangu, chilungamo chiyende pa imfa ya mwana ameneyo. Imeneyi idali ya changu yomwe tidakonza komanso kubweretsa apa mudzi pano. Tikumanenso nthawi ina, osayiwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.